Los ojitos de agua se denomina a los espejos de agua que tenemos ahí en las piedras talladas, porque en el tiempo de verano es un invernadero para las aves, porque se mantiene de agua, sea verano, sea invierno, sí, el agua siempre se mantiene. Que somos una asociación pionero en el tema de conservación. Fuimos los primeros dentro de la región, el 2003 como un comité. El 2006 nos hacemos una asociación y ahí buscamos el nombre para ponerle el Bosque del Futuro Ojos de Agua. Hemos pensado de que conservando estos bosques podría llover un poco más, esa era nuestra idea, y la futura generación que viene atrás puedan conocer qué es lo que hemos venido haciendo nosotros también atrás. Esta palmera es utilizada sosteniblemente para las personas que en realidad lo necesitan, para el techado de algunas casas donde habitan nuestros colindantes más que todo. Este es el helecho, el Platycerium andino, que está considerado el más grande de las Américas, que más con facilidad le puedes encontrar en lo que es la quinilla. La quinilla es el más duro de esta área, de este bosque. Por eso es que los madereros ilegales entraban así ilícitamente a sacar. Nosotros nos abocamos con fuerza y unidos con todo el pueblo, con todos los que hemos decidido, venimos acá a este bosque y hasta ahorita estamos en eso. A las malas o a las buenas, estamos aquí nosotros. Más adelante vamos a construir un puente a un árbol y después conectar a otro árbol, con la finalidad para un observatorio de aves o de algunos primates. Según el estudio de los investigadores, tenemos 17 especies de rana encontradas últimamente en este bosque. También contamos con mamíferos como venados, sajinos, majas o picuro, añujes, armadillos en mucha cantidad. Para nosotros la concesión es como un matrimonio. ¿Cómo le vamos a sostener? El amor hay, pero acá viene la otra parte, la parte económica, que aparte que el socio pone su tiempo en la concesión, tenía que poner su mano tenía que meter en el bolsillo. Hicimos ensayos con productos del bosque. Entonces yo empecé a pensar, pero acá tenemos coco. Hoy en día estamos hablando ya de un carbón de biomasa. ¿A qué nos referimos biomasa? Nos referimos a muchos desechos de plantas, de frutos, de almendras, de cáscara de maíz, de poda de cacao. Entonces tenemos muchas fuentes de biomasa en la región San Martín, de la cual no lo aprovechamos ni el 1%. Entonces, ¿qué significa esto? Significa de que debemos aprovechar para generar energía renovable y convertirlo en un carbón de uso parrillero. Solamente San Martín consume alrededor de 120.000 toneladas de carbón al año. Imagínense cuánto implica, cuánta destrucción de bosque implica. Yo no me iba a este trabajo porque estaba armando el informe del plan de manejo del primer año de nuestro plan de manejo. Pero se accidenta un socio, se corta en la oreja con el machete, entonces yo tenía que reemplazarle. Salgo del límite, ya quizás camino unos 10 metros y me tropiezo con una trampera
que era instalado para cazar animal del monte. Entonces fue fuerte el impacto y hasta ahora yo no puedo olvidarme de ese accidente. Y yo lloré en verdad cuando ya me sentía casi agotado. Empecé a pensar en la familia, en los amigos, y ya no pensaba ver a los socios de mi asociación. A recordar de verdad bien, me siento mal, ¿no? Porque, o sea, por las circunstancias, como digo, no, mi papá no es malo. Acá la gente de Pucallpa lo quiere mucho a mi papá. La gente, a pesar de eso, a pesar de que ya hay una prohibición de la caza de animales silvestres, la gente acá no, como dicen, ¿qué nos van a hacer? Somos los pobres agricultores, no nos van a denunciar. Agradezco a todos moralmente que me escribían, dándome fuerza, otros apoyándome económicamente, otros me han donado su sangre. Entonces, de esa parte, quizás ha sido el primero que haya recibido este tipo de apoyo, porque fui el primero de repente en tener este tipo de desgracia por el tema de conservación. Mi papá debe mantenerse trabajando por los bosques, porque él, como ha dicho, él no, a pesar de eso, para él es, como podría decirte, un tropiezo en el camino, porque para él le hace más fuerte. Me siento feliz porque sé que voy a dejar algo para ellos. No voy a dejar dinero, pero voy a dejar quizás algo muy importante.